KLJA asong pen ningkan pho kechok arni katalon. Karbi Lo Charli Jutang Aterang thihek pen KLA asong pini pen ningkan pho arta kechok Rurangsina Sarpo Auditorium Hall Lurulangso along katalon mesen pen pachunpon. Labangso along alhi sarpo aman pen KCS amaiphu Chandra Sing Kro chopha alhi along Doctor Lipson Rongpi, Maggie Katharpi, KLJA amaiphu Songja Tisso, kongchunbang Akash Rongpi, KSA amaiphu Thangsing Tisso, KFA amaiphu Tinku Ingti, KSYC akongchunbang Bipul Tisso lapen kaprek kaprek a college pen kevang ariso ejang atum ta chetongdun ringti. Labangso amei along adap apor ahut alhi pachini pen Karbi apo arvakpon aphi thu ningkan pho arta kepleng KLJA aphan kapanong ahim KCS amaiphu ahin pen ingthanpon. Aphi thu alhi atum pen lamthe pajaipon. Lamthe kejai along jumesen sen khei lapen jutang jubat anparta lo kacharli ahin le kabor-ik nangji kenangsot sot alamthe mei along jaipon ringti. News Desk Report, Karbi Daily News. Therepo niphai 16 arni Jambili NGO atum pen patirpi ponsi Upper Deopani Langhon Kindu arong along coaching center ahem kekim kerang asai mesen pen pangchengpon. Jambili NGO atum patirpi ponsi Upper Deopani Langhon Kindu arong along coaching center ahem kekim kerang padopon. Pini KLJA pen ningkan pho kechok mahang kethek arni ketalon along nelitum Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen itum bangso kepachun long angdeng non nangle kaikailo, lasi nelitum ning chethepik. A college tin pen ta alangtum nangchetongdun. Son suri asai le do sitame jutang kachinghon ajoine college tin pen tame pini nangchetongdun. Lapen tame kachopha luhi sitame man kethedung kethedung atum pini mate pini KLJA mahang kethek along kepha ateng pen nangchetongdun apot neli mephu ahin pen mate KLJA abitung ahin pen tame alangtum aphan choro parpiklo. Pen kachoro kangtung labanglo, kai amat nangcherapdunver, bidi sure pen danglok, tangka maha pen danglok, pini. Labangso kekim kerang asai along Jambili NGO amaiphu Manav Terang lapen Jambili NGO Program Coordinator Hirmi Bongrung atum pen jalin ponsi pini labangso coaching center kekim kerang asai klempon. Adunthu Jambili NGO atum ahin pen chitim alan sitame Langhon Kindu arong arat aphan pipajirpon. News report, Jameson Rongphar.